Хрысціяне вераць, званы чысцяць душу і прастору. Вось настаяцельніца Гомельскага жаночага манастыра ігуменя Вера паказвае, як гучыць велікодны звон. У манастырскай абіцелі між тым ваўсю ідуць велікодныя прыгатаванні. У мясцовай пякарні з пылу з жару ўжо гатова першая партыя самай галоўнай велікоднай стравы – духмяныя кулічы. Начинаем печь уже со среды. Не сохнет? Нет, прекрасно сохраняется. Делаем тоже творожные пасхи на пасхальную трапезу. Но это уже мы не предлагаем на продажу, только для себя. Творожную пасху делаем и яйца красим. Народная сцежка і здобны водар завялі гамельчанку Любоў у манастырскую краму. Гаспадыня вырашыла ўпершыню адступіць ад хатніх традыцый. Все время пекла сама, а в этом году вот решила купить в монастыре, потому что слава о этих пасхах идет очень хорошая, потому что здесь пекут вкусно, вот, поэтому я решила попробовать, как говорится, по совету прихожан. У нас секретов нету. У нас все натуральный продукт. Тесто с молоком, маслом, изюм, курага, сметаном, все как положено. Но без химиката, без ничего. Отличается, наверное, тем, что это как бы церковные продукты и намоленные вот этим как бы. И для церковных людей это очень важно и дорого. Именно брать и в храме, в церкви, в монастыре. У нас в церковном киоске мы предлагаем для прихожан. Вот кому-то мы еще потом еще жертвуем тоже, кого-то угощаем, чтобы на всех хватило. У кожнай гаспадыні свой сакрэт. Блогеры актыўна навучаюць кулінарным прамудрасцям падпісчыкаў. Галоўнае, каб цеста ўзышло правільна. Самое главное – это приготовить правильно опару и вымесить. Три раза, чтобы осела, поднялось тесто. Ну, я так делаю. Может, я неправильно делаю, но я так делаю. Самая творчая задача гэта прыгатаваць велікодныя яйкі. Фарбуюць іх зараз ва ўсе колеры вясёлкі. Можна зрабіць і залатыя, але велікодная класіка чырвоная. Менавіта яно стала, паводле легенды, сведчаннем о васкрашэнні Хрыста. Пасхальное яйцо символизирует жизнь. То есть как бы Христос воскрес, и пасхальное яйцо тоже символизирует пасхальный праздник. У манастырскім двары ёсць традыцыя прыбіраць амаль як ёлку ружовы куст. Упрыгожваюць яго кветкамі, сувенірнымі яйкамі і яркімі стужкамі. Але галоўнае тут гавораць не забыцца ўпрыгожыць і сваю душу, памірыцца з блізкімі і сустрэць Вялікдзень з любоўю, бо Хрыстос і есть любоў. Ірына Драбышэўская, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель».